Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai, I hope jotono kaham tongbai na hinai. Hinkhe tini vlog ang tabuk ganti no hodi sengwi tongo. Tabuk khe ang ganti no phaijak, norok to nuguni tongna. Hinkhe tabuk khe ang iro mui kisa songgana, phungaya ama mai, hinkhe mui kaisa tikhlai paikha pot sota. Hinkhe tabuk ang iro tai mui potnwi songnai, potnwi bisingwi kaisa baja, kaisa mui wngnai ta. Hinkhe tabuk ang ko oro phantok helaiwi nabaikha. Phantok baja khainai, tai toktwi mui songnai, wngko alu bai toktwi mui songnai, khe alu bai toktwi rwui khugui kalangwi thangkha ama. Wngko oro hinkhe toktwi bai alu, khe phungai babu mai se paikha, tak sudu bo ang ama chanani tongko, hinkhe tabuk phungai khe babuno toktwi rwjak, hinkhe tei kaisa mui tongmani abo bai chakha babu khe. Kongrai wngmani ani bo miya sanjit ni hoite kongrai manjagwi tongkha. Swkang dino je aro puchingni thangwi bokhorok siti tukukha, o dino nomliya. Miya sal hoite miya horo thunani ma khe problem wngkha. Ayang thutai kisa jaya kho, thutai bo tisana nang. Ama bai baba hinkhe ya rak chwlaijak. Phungo ama mui kwnwi songwi paikha, ang khe kaisa sini tongo, mui kwnwi songkha, dal mungsa songwi tikhlaikha, hinkhe o phul kopi ni je bokong tongmani, o bokong no songkha ama. Bazar o thangnai hinwi tongo, naikhe na time ma khe thangnai, ar thangwi maya hinkhe ba bini yak twi phano ri mana hanai. Tangwi hinkhe wngko ang je wani khunjumani kwmamani, aphuru ang o chini nok bwskangni je mwtai tongmani, aphuru mwtai o yachak kha, khunjumani mankhe 500 teng hwnwi ang ino tini bok rwna hinwi. Ama bo rachak kha bo mwtai, ama khe 50 teng ni misti rwna hinwi. Hinkhe abono jodi ang jodi bazar o thangkhe ang twi hai sena, jodi ang thangya hinkhe ba bini yak twi ba babuni yak twi naharnai hinwi tongo. Aboni bagwi hinkhe tini teibo babani hagi sok paikha, kisa swkang nana parcel boy phone khaio. Naphaidi hinwi, emne to parcel boy sob somoi toni kalangwi thangkhe tini khe ba bazar bar. Hinkhe bui jotono pha phai talang phaio. Hinkhe borok ekta jora tongnai kho, ekta rok khe borok teisa bishal goro thangwi parcel ma rwnai. Hinkhe haini bagwi phaina phaidi hinwi sai tongkha. Hinkhe bobo no kwrwi naikhe na bo bai phone khai kok sawi. Bo do thangwi naino hinkhe ang phano thangwi ma nainai da. Nwng nukjak kha nwng bok bai. Nwng no nukjak kha bok bai. O bura. O bura, babu bura. Tamo hinkhe mui songbai kha ba, manwi khunwi thamogwi rwbainai. Abo i Korea thanda gothok, thanda khe joto talangwi suiti hainai. Hinkhe tabuk khe bazaro thangna nangnai hinwi sai tongo, hinkhe jeto phaigana, hinkhe mai bwsaya kho, mai bwsana thutai kisa paikha ba. Baba no khe tak oro mokhli rwkha, ar ani khe yang phataro kwbangma kam tongkho, yang o mairung rok thamukjaknai, mai samani mairung hator hubaimani yang uko. Aborok ama hinkhe baba ni ri sui haikha tabuk. Abo hinkhe twi tubui nani se nokni kam rok paibaikha, ama hinkhe yang achugwi tabuk phatwi sai tongo. Ang hinkhe tabuk karo kisa ri thepjanai tongo, o ri no thepbai twi tubui sinai. tabuk khe nogo thangwi tongo, ar yango hai khe nahadi tamo aswk bakha ni yago. Ang packet packet khe, ar auto kaisa reserve nai nakha, ang saichungno nogo doti thangnai hino, ar babu thwi tongba, amai babu doti phaidi hinwi sai rohoro. Bazaro thangwi phaiwi, nogo phaiwi ang yaksui mairok sai kotor kheno asugwi tongkha. Ani bwsa tabuk se bwchao, baba, tabuk se bwchano. 11:30 o thumani, tabuk koita tamo tong? 2:15 tamo, bo 2:10 rogo sisakan. Sisaka khe genji rok swlai rwkha tabuk, khwnai bo khai rwkha oro khe. Ang bazar ni sok bai phuru babu twi tugui tongo, chwng to joto twi tugui pailaikha. Ang bazar thana swkang no ama twi tugukha, ang kwswngni twi tugui phaikha hwnkhe amano saka, "Nwngbo tugui nadi, ang bazar o thana ready wngnani saka." Hwnkhe ang ready wngbai tei wngbai khe bobo sok bai kha, bo phai twi tugui okhorkha. Hwnkhe ang bazar ni phaite phaite babu twi tugui tongkha, phaikha ang, hwnkhe yakni lek suklai joto pal mai se pailaikha. Je kamo thangmani, o kam hwnkhe ang pogwi se phaikha, hwnkhe tabuk babuno ri rohorkha, babu twi phai si hwnwi. Nana ding bulu, nana, nana. Tabuk khe chwng buma bwsa thanglai tongo asromo. Ama khe thangkha, babu phai poso twi phaikha. Asromo thangwi phaikha, phai poso dok chakha. Tabuk hwnkhe berai tonglaigwna buma bwsa. Aro ang han totra mala kwchak o chini no bwsajak ang mwtai buk rimani, o mwtaini mala. Asromo thangphuru kanwi thangma. Baba? O baba? Beu hinbaikha, beu, beu. Bapuni mokol mugli mugli khe phunugwi rima ba. Mokol mugli mugli. Berai hailaikha, chwng hwnkhe buma bwsa tabuk. Aphuru thangmani, ghonta kaisa hai aswk phaikha bong aro. Kokrok salai tonglaikha. Hwnkhe phaikhe no amano gate gana mankha. Hwnkhe ama nakha babano tabuk. Tini bagwi aswkno tei berai nangya, tabuk 4:30 tamwi tongo. Chwng mwtai buk rwmani. Joto borok bakha. Borok koijon wngkha nwng saida man tini? 25, 26 jon wngkha borok. Ababa. Ano sungo kaibo sukhe rwnai hinwi. Hwnkhe ang sakha ta, puila khe borok kwnwi kwnwi khe rwnai mani. Ang sakha kwtham khe rwdi hinwi borok. Kwtham khe rwkha. Iro Lalmohon tong. Lalmohon. Ekta, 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 ekta ma ko. Swlak di, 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 kisa, kisa. Kholom. Tabuk hwnkhe satai sonan jora wngkha. Nini ban biyang tongjak kha sile baba. Babano khe tak chari gan bo, bo thwi bwsa mani bono sida agon guri simi chari khotei kheno chari jiya kho. Sanja wngkha, hwnkhe agon guri chari khe ta doi charina nangya. Tak babano hai khe mokol ri khan sakla no, o kana han bai an sakla. Baba. Tabuk hwnkhe sanja jora ko, koida tamwi tongna hani norok oro. 7:35 tamwi tongo, hwnkhe chwng tabuk mai mui rok songlai ko, bo bazaro thangkha, hwnkhe bo bazaro thangmani kisa pun bahan tonai hinwi sao. Chini to chwng pun bahan sudu babu bai bo simi sao, abo bai ang chaya, hwnkhe 500 tonai hinwi sao to. Hwnkhe baba bo tabuk khe oro thuka, ama khe tabuk babani gana achugwi tongnai, hwnkhe thornang nang tabuk phunuknai. Babani bagwi bazaro thangya tini tam tam pai tukha. Babani bagwi simi to, ani bagwi tukha, phunukgani thornangno. Tini teisa babani bagwi suit kwtham pai tukha, o dino to pai tukha pasta, kaisa kaisa phunugwi tong nangno. Tini kha kisa naithok naithok, o dino to ang ma buliya, kwrwi kha hinwi sao, hwnkhe borok sao Roibar dino phaikha mana hinwi, tini Roibar thangkha ba manwi phaibaikha jotono. Wngkha tini suit naithok naithok mang se tini. Saimanya no na naithok jana, kintu ani bai khe ang naithok no nai. Tei kaisa hwnkhe mo naithok kugo jotono se. Mar khe naithok mo. Iro jori kisa chungni changrok tongo, saimanya norok bwswk jora tei bujino. Kono hani iro kisa jori kisa chungni changrok hai tongo. Norok buji mankha na. Mo belai naithok swkang thangwi ni mo puila mokolo kwlai kha ani. Abono ulo khe mo. Hwnkhe tinta paitokha, tini tei phersa bamani bagwi haikhe socks jonni paito haikhe. Agini jonni tongo, bini nana pairi phaimani. Oroni ama, hwnkhe tini teisa ang jonni pai tongkha. Ei colour. Aboni pore hinkhe mo naidi, mo tupi bo tongo he, tupi gwnang. Hwnkhe e jaga kwchak, e jaga kisa twi nangjak hai, o man karon wngkha, baba no chwng try khai naimani, hinkhe chumui tonwi kisa bini khuptwi cholaikha, ani bagwi e jaga kisa si tongo, ani mo khe swijak sijak bo. Moni dam najakha ang ko 750 sanwi tongo ano, hinkhe ang mo 500 ridi hinkhe. Ni bahai ko mai kheno rijao mo hai ul no bisingo tongo. Hinkhe mo nogo chumriya, yaksi yagra thangphuru ko chumrinai haino pai tongmani hinkhe mo hinkhe babu rang kalangmani o din ani babu phai rang kalangwi thangmani 1000 abo bai pai tongkha hinkhe swkangni sapta je pai tongmani abo khe ani babu rang rwo, o babu 1000 rwjak, aboni swkango babu rwkha 1000, hinkhe o din tei 1000 rwphikha. Hinkhe morok hinkhe tini ani babu, ayang babu phai rang kalangmani pai rwphaikha. Hinkhe isukno babani bagwi ang khe palazzo kaisa pai twi haikha sutini, bui jotono kanbai mo hai, hinkhe ang paijakya kho, hinkhe tini pai twi haikha. Saimanya bui busuk rok najak, ani thani o borok 160 taka narwkha. Ar jodi norok jodi keu mo hai sutini palazzo pai kanjak tongo, busuk dam narwkha, ano kisa comment section o janwi, norok jodi agi rogo pai kanwi tongkhe ta. Bwskango rubber jara kanjak rok saimano, ar na naithok ani comment section o ano kisa jano. Ang khe chajak twi haikha. Kaina khoba waisa phano. O, khe twi botol. Twi botol, emni to twi botol tongo. Je chwng bazar ni twi painani botol. Hinkhe mo hai botol rok kwnwi tongo. Hinkhe kwnwi ni bisingo kwnwi no baba ni twi thanda, mane twi kutung dao. Jebo twi kutung khai twi thanda wngkhe o twi hingno botol o dai tono. Hinkhe emni chwng nungnani rok khe kwrwi, oino botol mangsi je bazar ni twi botol. Hinkhe mo hai botol kwrak kwrwi hai wngwi kwnwi pai tongkha. Mo kaisa, hinkhe mo kaisa. O kwnwi pai tongkha. Hinkhe o dogan no, botol paimani dogan no mo hai kaisa plastic ni baksu de hinwi sanai, boyam de, plastic ni boyam de hinwi sanai, tamni sanai. Mo khe ani bai pai to, je ani earrings rok haino kaisa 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 no yang yang pirjagwi tongnai rokno joto oro dabainai haini mo pai tongmani. Hinkhe o dogan no tabuk kwnwi mo hai chikon chikon kotora da hinwi sanai, mono tamni sanai, bisingo chamich bo tongo kaisa naithokma chikon sakhe. Chamich. Kuno khoknani, kuno jaga kama nangya mo. Haphano dai tongmani chao. Hinkhe kormo kaisa. Kwkhwrang kaisa pai tongkha. Haphano to same colour simi juda. Ko online o Huggies order rwmani, Huggies sok pai tei kaisa hinkhe nokni nangmani manwi pai tei hinkhe agi kaisa tongo nogo. Tongkhe phano abo samliya, abo ta rubber ni hinkhe komo. Mo kaisa pai twi haikha. Agi jebo nogo tongmani abo hinkhe rubber ni tamo hai nomjaknai ba. Tei tini khe mo pura same ko steel ni hinkhe kwrak naimani ang tini twi haikha. Mo hai nango nogo kaisa. Khe agi jebo tongmani abo khe tabuk phatani chini je thapa tongmani thapani thapla khoksa rwo ang. Kwcham kha khe rao rubber mo hai jora ba koi thangkha. Haini bagwi abono khe tini tei khe kwtal pai tongkha. Khe isukno tini tam tam pai tongkha, nono phunugwi rwkha. Kwchangmani, kwchangmani. Aswk khe kwchang sorogo. Ayang gate o thang haimani lama o wngkha bo twi kwlai thang paikha. I paper kuphur jebo abo khe put bahan pu aro kosom ni hinkhe tok, wngkha tok bahan chicken ta hinkhe. Ang life o ang waisa phano isuk torkha, ang pun bahan waisa phano songwi naiya kho. Oino to sob kisu no songkha, kintu pun bahan ang so songya chamsaya ta agi. Hinkhe bono songkha ang pun bahan tamo ang dai songnai na ama songnai ta, hinkhe ang life o waisa phano pun bahan songya kho, bo sao amano songdi hinwi. Hinkhe amano songrinai, hinkhe ang tabuk ani bani swkang songwi kwlangwi thangkhe pore ama pun bahan phai songpai to. Hinkhe baba thujak ba amano tak phano songpai di hinwi sanai, ar ang yang mosola ready khai tongmani tabuk. Hinkhe bo phone khai sao, gate o phaidi, ang toni kwlangwi thangbaini, hinkhe bo bazar kam tong khaini bo tei pura thangphikha morok kwlangwi. Bwkhanjwk bahamjwk gantino phailaijak chwng tabuk. Baba khe tayung thui tongkha. Ba ama buya. Oko oro hinkhe ang tok bahan mosing dena bagwi rungna boksa rwkha som sultwi rwi. Ar pressure cooker hinkhe mai hinwi ta wansugwi pressure cooker o hinkhe pun bahano som kisa rwi, twi kisa rwi, Moksai rikha, siti rinai dui tinta siti ri, erpore korea songnai na. Erpore khe korea songnai. Pun bahan tango se mani songya ko. Aswk sai maya ta ka. Pressure cooker o ri pun bahan siti ri na khe ko mangso norom wngo pho, haini sok ta ama. Haini bagwi pressure cooker o ta boksai ri rwkha. Oko ang iro rungna bagwi boksai rwkha, somsul twi rwui. Ar moso hinkhe oko ang iro sogwi si tonkha. Ar mo hinkhe oko pun bahan muni bagwi mosola iro paste khai narwgwi rwjak. Borok khoroksa khe oko no tabuk sisai phaikha. Tamo? Tamo? Mutri sisaui. Hinwi chirigwi hinkhe ama thangwi nai phaikha. Nai phaimani tabuk hinkhe iro ani khuri dutamwi dutamwi khai tongo. Ang khe tok bahan moso derani bagwi ko abono to rwna boksai rwkha, mangso ni khe yang moso deng deng bahia. Sudu abo mun khe bului rwna tong kha. Ama khe yang tabuk pun bahan sonani ready khai tongo. O kom pressure cooker o ri boksai rwmani siti rwkha, hinkhe tabuk pressure cooker khulukha, khulugwi iro khe tak mosola bului tongkha, tabuk sombar rwnai tamo. Oko ama khai songwi tongo, ar oko oro hinkhe mangso no oro tikhlai mosola bului tonwi rwbaikha. O baba! O chwna. Oi chaklama. O bahai wng tong hai ta. Ai khe leng tu si khichlang dakang dakang. O baba. Babu no sok paikha, hinkhe no sok pai chwng mai twi chai palaijak si jotono. Tamo sa. Tamo wng tong krai. Baba sana muchungjak ta. Suti na, o suti rwkha, hinkhe hagis khulugwi rwkha, hinkhe tak kisa hagis twi tamo khe kanwi. Nai phikhe tamo, nai phikhe tamo khai tong khana je bupha. O. Jotono good night sachi di baba. Good night, tata, tata, hini, tata, tata. Good night, good night. Bo khe ta phano thunani mung khuya he. Ar ayang koita tamwi tong naidi norok. 12ta tamna tai 13-14 minute se baki. Hinkhe tini bagwi aswkno khana tei kaisa kwtal video twi norok bai dothai malai phano jotono hor kaham ima.